Vawisun hun ṭha le hun lawmum tak el pekin ei hang um nawk a. Puitling Sunday School, Silmat Christian EFCI Local-in a hung buotsai mi lo enpektuhai popo Pathien hmingin rengin chibai. Hi Covid-in a mi maksan ta ei sawn zing laiin, a nasa nawk zuolin a hung hrang a. Chuleiin zawm chun biekin hai inkhawm thei loin, Sunday School hai la thei loin ei um a. Nisienlakhawm Pathien thu ngaithlakna tieng panga zuk tawp el loin, online class, online video ei hung buotsai nawk a. Silmat EFCI Local hai an ṭhahnemngaina chunga khawm ei lawm takzet a. Iemani chen chu ei hieng hin ei fe zing ding a nia. Chuleiin chun nasa takin ṭawngṭai zing ei ta, ei ṭawngṭai bakah nakie le Pathienin rem a ti chun a pangngaiin ei hung nei nawk ding a nia. Nisienlakhawm a pangngaia ei fe hma po chu online-in Sunday School class hi ei lak zing ding a nih. Vawisuna Sunday School ei inchuk ding hi Rom bung 5 chang 1-a inthoka chang 11-na a nih. Ei chang vawn ding hi chang 8-na a nia. A changhai ei hrilfie hmain Pathien kuoma ṭhangpuina ni ngei te. Aw Lalpa, mi hmangaitu, hnuoi le van siemtu, kan hrat lei, kan fel lei, kan ṭhat lei ni loin Lalpa, i lunginsietna zar chauin vawisun hunhai mi la hmutir leiin kuoma lawmthu kan hung hril che a nih. Lunginsiet takin Lalpa, hi Covid kara nangma thu inchuk dinga kan hang inpei hi a ngaithlatu le entuhai le Lalpa kan rengin i Thlarau Thienghlimin mi ṭhangpui la, i thu kan hriet nuomna le Lalpa, i thu kan hrietna kawnga inthuk nawk zuola kan hriet theina dingin hun nang vawisun hung insukropui dingin kan hung ngen che. Iengkim chu i thu ni raw se, Isu Krista hmingin kan hung ngen. Amen. Ei hril tangin vawisuna inchuk ding hi bung 5 chang 1-a inthoka chang 11-na a nia, a sawt naw a, a tawi a, nisienlakhawm chipchier deuin hang inchuk tum ei ta. Ei chang vawn kha chang 8-na a nia, a hmasan hang tiem ei tih. Nisienlakhawm Pathien chun a mi hmangaina chu inpak tlakin an langtir a, misuolhai ei la ni laia Krista eini aia a thi lei khan. Nisienlakhawm Pathien chun a mi hmangaina chu inpak tlakin an langtir a. Pathienin mal mi sawm pek raw se. Hi Rom bung 5-na hi a thu hmasa taka chun chuongchun ti a sap ṭawnga therefore ti khan an ṭan a. Chu chu lei chun tirko Paulan hi taka bung 1-na inthoka bung 4-na chen hung fe tunga argument a hung fe pui tung char char kha kha zuk suktawpna ding le khaikhawmna dingin a bung 5-na hin a bikin a chang 1 le chang 2-na hin a hung suktawp tum, hung khaikhawm tum a, chu taka inthok chun a ṭan thar nawk ding a nih ti kha ei zuk hmu thei a. Rom hi chen hi ei lo inchuk ta. Ieng leia tirko Paulan Rom a ziek am a na ti hai a thubul bal hai khawm iengkim kha ei lo hriet ta ring a um a. Chu laia thil pakhat ka hung hril nawn nuom chu vawisuna inchuk ding le inzawmin chang 5, bung 5 chang 1-na ei hang hmu angin, chuleiin ringna leia thiem inchangtira umin ei Lalpa Isu Krista leiin Pathien le ei inrem ta ti kha, thiem inchangtirna, Pathien felna, dan ṭhang loa, dan ni loa, dan ṭhang loa Pathien felna hung inlang pa, chu chu ringna ei va hmu pa. Kha tak el kha a poimaw zie ti tirko Paula a chanchin ṭha hrilna hin, a bikin Romhai lekha thawnna hin a ziek nasa khawp el a, bung 1 chang 16, 17-na khawm khan a ziek zo a, nisienlakhawm bung 3, 21 le 22-na chun a ziek nasa nawk zuol lem a. Chuongchun Pathien felna, dan ṭhang loa Pathien felna, ringna leia ei va chang thei pa kha tak el kha, ama Paul a chanchin ṭha kha kha hung hril tung peiin, dan le thilthaw chu angkhat anga ngai a nia. Dan thilthaw ṭhang loa, nisienlakhawm ringna le lunginsietna le Pathien felna ei va chang theina, kha tak el kha Isu Krista mi lo thaw pek sa ei va ring theina kha, kha kha poimaw zie kha hung hril tung peiin bung 3, bung 4-na dan hi, tirko Paulan dan hi a tir khan chu a soisel nasa niin an hril hlak a. Nisienlakhawm dan hi nasa taka ṭha tia ṭhang la ve tirko Paula a ni zie chu chieng takin ama lekhathawn a bikin Philippi hai khawm khan ei hmu thei a. Dan laka chu, dan zawm laka chu, blameless, soisel bo ka nih ti kha chieng deuin a hril a. Chuleiin chun dan hi a sie a ti nuom naw a, a san chu Pathienin a pek a ni leiin, Pathienin a pek a ni leiin, Pathien pek kha a sie a ti naw. Nisienlakhawm dan hi thil thaw an zuk inti theina tak el kha, kha kha a ngai thei ngai naw a. Chuleiin chun dan hi a hung inṭanna kha thil thaw lei a ni naw, ringna lei a nih ti nasa deuin, nal deuin bung 4-na khan Abraham-a inthokin a hung sui ṭan a. Chu chu hung sui tung pei chun Abraham-in Pathienin a ko a, a va sin, thil thaw ke a zuk pen suok hma, a rawl a hriet a, Pathien rawl a hriet a, a zuk ringna kha kha tak el kha hmasa lem a nih. A ke pen suok a thil thaw nekin a hriet kha hmasa lem a nih ti hung, ti kha ṭhang hmuna hung lain, chuleiin chun Abraham a hung thla pei, hi taka Mosie chena dan an hung nei khawm khan, dan hung inṭanna chu lunginsietna inthoka hung inṭan a nih. Thil thaw lei a ni naw ti kha argument a hung siem a, a hung nasa takin ama ngirhmun a hung suknghet a. Chuongchun, bung 5-na ei hung tlung meu chun, chuleiin ringna leia thiem changa umin ei Lalpa Isu Krista leiin Pathien le inremin um ei tiu ti kha a hung ziek dawk a. Hi chang 1-na le chang 2-na chanve chen hi hmun khata zuk ngai thei a nih a. Ama lei bawk chun, chang 2-na, ama lei bawk chun hi lunginsietna ei ngirnghetna hin ringnain ei lut ta. Pathien ropuina beiseiin lawmin um bawk ei tiu. Chang 1-na, chuleiin ringna leia thiem inchangtira umin ei Lalpa Isu Krista leiin Pathien le ei inrem ta ti ei hmu a. Hi taka hin ei inrem ta, hi manuscript, tulaia version dang dang hai chun an inlet dan tlangpui a nih a, "We have peace," ei inrem ta ti kha a nih a. Nisienlakhawm manuscript chi dang dang ṭha deu deu hai chun, hi laia a Greek ṭawng hi a subjunctive ei ti, a thuhriltu, thuhril infui angin an hung ziek ve thung a. Chu chu "Let us have" ti ang khan an hung inlet ve thung a. Chu chu lei chun "Let us have" a lo ni pal chun, inrem ei tiu khai ti ang zawng khawma inlet thei hung nih a. Nisienlakhawm a tam lemin "We have peace" tia an hung inlet leiin ei inrem ta ti kha ei zuk hriet thiem dan ni sien la. Chu chun peace, inremna, peace ei ti, inremna, peace ei ti tak hi a ṭawng bula chun eirene a nih a, Greek ṭawnga chun. Eirene hi indo um lo, indona ni lo, ralmuong lo, indona hmun, ralmuongna hmun, indo um lona hmun le thil ṭha lo um lona, chuonghai nek hman chun Old Testament tieng, a bikin Judahai Shalom an ti kha kha besan, eirene hi ngaituo hi a fuk lem an ti hlak a, mi thiemhai chun. Chu chu umzie chu Shalom ei zuk ti chu, Shalom anga eirene ei zuk hrilfie ding a ni chun, Greek ṭawnga inremna chu. Hi hi inremna an hung hril tum tak chu Pathien le mihriem kar kha inlaichinna kha siem ṭhatin a um nawk ta. Inrem lona kha, inrem lo um kha, inremin a hung um ta, infe paw lo hai, inbe paw lo kha, infe pawin a um thei ta. Kha kha lungmuongna kha, kha tak el kha, eirene, peace-in a hung kawk tum tak a nih, a ti a. Chu chu lei chun, khanga Pathien le inrem, Isu Krista zara Pathien le inrema ei um ta hnung chun, Isu Krista chang 2-na khan ama le bawk chun a ti kha Isu Krista le a nih a. Isu, ama le bawk Isu Krista lei chun lunginsietna ei ngirhmun hi ei lut ve thei a nih. Hi lunginsietna ei ngirhmun zuk ti hi, we stand in the grace. Lunginsietna ei ngirhmun hi Pathien felna ei va chang vena, sandama ei va um vena kha, kha kha lunginsietna ngirhmun ei va hlu vena kha a nih. Chu chun, chu chu ei va fe theina chu Isu Krista lei chau a nih. Chu chun hi lai hin chang 2-na a chanve a hin, hi lai eini ei version Hmar Bible-a chu, Pathien ropuina beiseina lawmin um bawk ei tiu ti kha a nih a. Nisienlakhawm a ṭawngbula chun lawmin ti lai tak hi ung a hmang a, ung, ung, ung. Chu chu a Greek ṭawngin a hmang a, chuleiin chun ung hi positive chau, a ṭha chau, a sie chau a ni naw a, ung hi. A ṭha khawm ung ve thei a nih, thil ṭha khawm side pahni a nei a nih ti hi chieng deuin lai khawmin a mi suklang pek niin ka zuk hriet a. Iem a na ei ungpui ding hi tirko Paula'n hi bung 5 chang 1-a inthoka 11-na chena hin ung ti hi thumal pathum a mi hmang pek a. Hi taka chang 2-na pahnina hin iem a na ei ungpui ding pakhat a mi hril chu, Pathien ropuina chang ve dinga, chang ve thei dinga beiseina ei zuk nei kha, kha kha ei ungpui ding a nih tina, tiin Rom hai a zuk hril a. Hi hi lai a ropui khawp el a. Thiem, eini thaw um ṭhak lo, lunginsietna leiin hi taka thiem changin Pathien felna ei van ṭawmpui thei Isu Krista zar chauin. Chu chu ei van ṭawmpui thei a chun thiem inchangtirin ei um ta. Chu chun Pathien le khawm ei inrem nawna hai khawm kha sukremin a hung um ta. Thlamuongna ei hung nei a, chu chu thlamuongna ei hung nei lei chun hma tieng ropuina, Pathien ropuina kha ei va beisei phak ve thei ding a nih ti ngirhmuna ei zuk ngir reng reng an ta. Chu chu tak ela ei ngir theina khawm chu ung a um ta hle a nih ti kha tirko Paula'n a zuk hril chu a nih a. Eini vawisuna ngaithlatuhai khawm hi hang ngaituo veng veng ei ta. Hi hi ngirhmuna ngir ve ei nih. Pathien ropuina lo hung um ngei ding, nakie le ei la hmu ve ding a nih ti beiseina ngirhmuna ngir ve ei nih ti kha chieng deuin hi lai Bible chang ei thaw khawmin ei hmu thei a. Chu chu ei ungpui hle a nih. Ung hi ei hril ta angin a ṭha naw ung a ni naw a, hi lai hin a ṭha ung a nih a. Entirnan, ei nauhai an thil thaw ṭhat leiin, annawleh ei nauhai khawm ei ungpui thei a nih a, sap ṭawngin a fie lem hman hman a. Tuhin ei nauhaiin thil ṭha an lo, annawleh an result hai khawm ṭha deu a lo hung um a ni chun, "I am so proud of you," ei ti thei a. Chu chu thil negative a ni naw a, a positive a nih a. Thil ṭha, thil ṭha an ungpui lem. Nisienlakhawm eini ṭawngkam ei hung hmang ding pha pha le, ung chapo tiin a negative zawngin a hung hem tlat el a, hi lai tak hi ei zuk ngaithiem khawm a ṭulin ka zuk hriet a. Chu chun, chang 3-na ei hang fe chun, chang 3-na chun ungpui ding a pahnina a mi hril nawk a. Chu chu iem a na ei ti chun, chang 3-na chun, chu chau chu ni loin, ei inrimna khawm lawmin um ei tiu, rimsikna chun selna a siem a, ti ei hmu a. Hi taka lawmin um ei tiu a ti tak hi, a ṭawngbula chu ung thumal kha a ni nawk a. Hi hi ung boasting ti hi sap version ṭhenkhat chun a ni, a ngil a nganin an ziek ve tho a. Chu chu ungpui dinga pahni a mi pek chu iem a na. Sukrinuma ei um hi ungpui ei tiu. Sukrinum. Ei inrimna khawm hi ei ungpui ding a nih. Iem a na an rimna tirko Paula'n. Iem a na ei inrimna, iem a na Rom lekhathawnhai kha an inrimna ei ti chun, Isu Krista leia an tuorna kha nasa tak a nih a. Tirko Paula tuorna po po lem chu, a bikin Korinth thawn hnina hin a ziek nasa nawk zuol a. Bung 4-na, bung 1-na khawm khan Asia rama ka thi ṭep a, a ti a. Bung 4-na khawm khan a nat zie thai a ziek nawk a. Bung 6-na khawm ni sienla a ziek nawk a. Chu neka ropui lem hai chu Korinth thawn hni bung 10 le 13 kara khan a harsatna hai po po an zawt a nih tirko Paula khan. A harsa, a rinum a, chu chu a taksa rinum hai chu thukhat ni sienla, hmusitna a tuok hai kha, a thaw, a lungril a sukna hle a nih ti hai ei zuk hmu thei a, Korinth thawn hni a, a bikin bung 10 chang 10-na chun, chang 10-na ṭawngkam lem kha chu hmusit ṭawngkam a nih a, a hmel chu hmusit um a nih ti ang zawnga hisap thei a nih a, inlet thei, contemptible. Chu el khela, bung 10-na hai, Korinth thawn hni bung 10-na hai le 11-na ei hang en chun, ama kha Korinth hai khan, Korinth kohranhai khan, ama tirko chanpuihai nekin a ropui naw lem angin an hang ngai a. Chuleiin chun tirko Paula lung a sen hle a nih ti kha ei zuk hmu thei a. Hi laia Roma Christian hai iem a na an rinumna, sukrinum an um dan ei ti chun, Isu Krista ringtuhai reng reng hi khang hun lai khan sukrinumin an um vawng a nih. Khawlai khawm persecution an tawng vawng a nih ti chu ei zuk hriet thei a. Bikin hi lai Rom bihai lem chu Juda ringthar hmasahai kha, Korinth, a ni naw, Tirko Thilthaw bung 18-na lai dam ei hang en chun chang 2-na. Claudius, Emperor Claudius niin ka hriet naw. Chu chun a hung tir dawk a kha, kha laia a hung pet dawk hai kha, Roma inthoka a hung pet dawk hai Aquila le Priscilla hai nupa khawm an ṭhang ve a nih ti kha ei zuk hmu thei a. Chu chun Nero in a sawpna hai khawm ei hmu thei a. Christian hai chu Pathien dang an nei nuom naw a, rukin mi sukbuoiin inlau leiin. Inkhawm dam an inkhawm hai hmusit um takin, diriem takin an hril khum hlak, an sawisak khum hlak a nih ti kha tirko Paula khawmin a hriet ve vawng ring a um a, hi laia zuk ziekin. Chu chu lei chun Isu Krista ei ring leia, Pathien felna ringna leia, Isu Krista ei ring leia, van ṭawmpui leia, rinumna Isu Krista ei ṭan leia, rinumna ei tuorhai popo lei hin uong ei tiu, a ti, a zuk ti pekna chu a nih a. Hi lai hin tirko Paula hi chang chun chu rinumna inhmusitna le harsatna chau changa zuk uong ding ti hi a chang chun chu thil an ṭum naw ut naw maw khawm ei ti thei a. Ieng leia ei chau chu ei zuk uongpui ding am a ni aw, ei zuk ti chun. Nisienlakhawm tirko Paula'n hieng ang paradoxical, a sap ṭawng ṭam chun paradoxical meaning hi a hung hmang zeu zeu hlak a. Paradox ei zuk ti chun thil a nina ang ni lo a, thil um thei lo, thil ni thei lo, inkawp thei lo ding ang ei zuk hril a, nisienlakhawm a tawpa ei hang sui chet chet a lo indik nawk si hai kha, kha kha paradox ei zuk ti hai chu a zuk nih a. Chu chu lei chun rinumna hi uongpui ding a ni naw lai zingin uongpui ding a nih tirko Paula'n a zuk ti khawm kha a paradox-na chin a hung um ve a. A san chu ei zuk hisap chet chet chun tirko Paula'n iem a na uongpui ding hung hrilna chu. A san chu rinumna chun ra a hung insuo ding a nih, a ti a. Chu chu rinumna chun ra a hung insuo chu iem a na ti ei zuk en chun tuorselna a ra dawk a nih. Hi laiin ei Bible chun rimsikna chun selna a siem a, a ti a. Selna khawm chu tuorselna le an ang tho a. Selna a siem a. Selna chun hrietfiena a siem a. Hrietfiena chun beiseina a siem. Hi an kai tung chat chat, a fe tung pei, an zawm tung vawng. Nisienlakhawm, hi laia chang 4-na, chang 4-na hrietfiena a siem ti tak hi. A ṭawngbul tieng ei hang en chun, nungchang mawi, nungchang ṭha, quality a hril tumna tieng pang a hawi lem hman hman leiin. Chuleiin chun a sap ṭawng ṭhenkhat hai chun character tiin an inlet ve bawk a nih ti kha ei zuk hriet ka nuom a. Chu chu lei chun kha rinum ei tuorna khan tuorselna mi pek a, hi tuorselna hi a ṭawngbul ei en chun hupomene a nih. Hi Greek ṭawng hin zuk inlet thei a harsa, ei ṭawng tlawmngaina ti sap ṭawnga zuk inlet an tak ang deu hlek hin. Hi laia hupomone hi inlet an inlet dawk an tak ve khawp el a. Nisienlakhawm a meaning tak chu tuor fan fan, thaw fan fan, pei naw sa sa khawma thaw lui chal chal kha kha inpawt fanna tuorselna hai kha hupomone hin a kawk a nih a. Chu chu hupomone chu rimsikna inthokin selna hupomone a hung kai tung a nih. Chu chu selna inthok chun, tuorselna hupomone a inthok chun nungchang ṭha, quality ṭha a hung suok a. Hi lai hi gold mei a, gold a fai ding, rangkachak a fai ding ei dit po le mei ei raw ang deu hlekin. Kha kha a quality a ṭha ding po le harsatna tuok a, a tuok a ngai ang deu hlek hlak khan. Hi lai hin tirko Paula khawmin hi taka a bat batin a hung hril a, a bul chu sukrinumna a nih ti kha ei zuk hmu thei a. Chuongchun nungchang ṭha, quality ṭha a hung um, a hung ra dawk chu beiseina a hung ni nawk a nih. Beiseina a hung ni nawk a. Chu chu beiseina chun a mi sukmuolpho awm si naw a, chang 5-na ei hang en chun. Chu beiseina chun a mi sukmuolpho awm si naw a. A san chu ei ta dinga peka um Thlarau Thienghlim chun Pathien hmangaina chu ei lungrila a sukphul so. Hi ka hung inlet, kei ka hrietthiem dan anga, a Greek ṭawng, a Greek Bible ena ka hung inlet tung a nih a. A mi hril tum chu thil an tak bek bek naw a. Thlarau Thienghlim chu peka um ei nih a. Chu chu Thlarau Thienghlim fe thleng chun Pathien hmangaina chu ei sung, ei lungril ngeia phul so phulin a mi bun pek a nih ti kha hi lai hin a mi zuk hril a. Chu chu lei tak chun beiseina ei nei fan fan chun, beiseina ei nei chun a tawpa ei muolpho naw ding a nih. A tir la, a tir ṭanin Isu Krista zui chu hmingsiet thlak le sukrinumna khawm lo ni sien la, a tawpa chun Pathien hmangaina sukphul lima ei la hung umna dinga hin a mi sukmuolpho naw ding a nih ti kha chieng deuin hi lai hin a mi hril pek a. Vawisuna ngaithlatuhai khawm hi lai hi thil poimaw tak a ni niin ka hriet a. Harsatna, rinumna hi uongpui tham a nih. A san chu rinumna ṭhang naw chun chu mihriem hi sawr tlakin ei um tak tak ngai naw nih. Tu man a leader ṭha tak takhai khawm hang en inla, tu chena vawisuna mi ṭhuoitu tak takhai khawm hang en inla, rinumna palrawnhai chu parawn tlak hung ni zat zat an ti a. Rinumna intem tlawmhai chu ieng angin hotu ni hai sien la khawm, hotu derdep le hotu rawn tlak tak tak lo an hung ni rawp hlak a nih. Chuleiin chun harsatna ei lo tuok a, khawlai lai hmuna amanih annawleh rinumna nasa tak tak ei lo tuok pal a, Covid lei khawmin harsatna nasa tak tak ei lo tuok a ni khawmin, hi hi rinumna kha kha sukrinumna inthok khan tuorselna hung siem a ta, tu hung siem pek a ti cheu a, chu chu tuorselna inthok chun character quality hung siem pek a ti cheu a, chu chun beiseina le a tawpa chu Pathien hmangaina ei lungrila a hung sukphul ding a nih ti kha Thlarau Thienghlimin ei ring tlat ka nuom hle. Chu chun chang 6-na tieng hang fe tung pei ta. Hi lai chang 6-na hin Isu Krista hmangaina, Pathien hmangaina an thuk zie hi lai changhai hin a mi hril nawk a. Ei la hrat naw lai khan, chang 6-na chun, ei la hrat naw lai khan a hun taka Krista chu misuolhai ai chun a lo thi ta si a. Hang hrilfie bek khawm a zuk ngai chuong naw a ni sien la khawm, hi taka hrat naw a ti hi a ṭawngbul tieng ei hang en chun damlo, hmu pei um lo, hmusit um thlak ti hai kha a kawk thei a nih ti kha ei zuk hriet nuom a um a. Chu chun misuol ei ni lai, misuol a zuk ti tak kha ṭawngbul tieng ei hang en nawk chun Pathien nei lo hai an nih a, se be a, Pathien nei lo, godless ei ti hai ang chi kha an nih a. Chu chu hai pahni hang kei kawp inla, ei hrat naw le misuolhai, asthenes le asebeia ei hang kei kawp chun, Pathien nei lo leia harsatna lo tuok hai khawm an ei ni thei, tirko Paula'n a mi zuk hmet mil khawmin zuk ngai thei a hung nih a. Ieng leia ei harsa am a na, ieng leia khanga chaua um am ei na, ieng leia hmusit uma um am ei na, annawleh ieng leia chau taka, harsa taka um am ei na ti ei hang ngaituo chun, hi lai misuol ei nina kha, Pathien ṭi lo, Pathien ṭi lo, Pathien nei lo ei hung nina khan, kha khan a mi kawk thei a nih ti kha ei zuk ngaituo thei a. Pathien ngaisak ṭhak lo ei ni lai khawma, iem a ti a hin, Krista chu misuol ai chun a hung thi ta ti kha bung chang 6-na hin chieng deuin a mi hril pek a nih. Hi hin a ropui zie, Isu Krista misuolhai a mi hung intlanna, ei condition kha, a mi hung intlanna le a hung thaw dan hai kha a ropui zie tirko Paula'n zuk hrilfie a tum lutin, chang 7-na hin an hril kaw nawk met met a hawi a, hi hi mi tam tak khawmin an mi indawn hlak a, hi lai chang 7-na hi buoi um de an ti hlak a. Nisienlakhawm vawisun ei hung hrilfie ding a nih a, buoi um ṭhak loin, ngaituo zuk chunga zuk ngaituo sawl bek bek ding khawm a um naw ti kha ei zuk hril hmasa nisienla. Chang 7-na chun, nisienlakhawm chang 7-na le chang 7-na hi ei hung hrilfie dinga ei hriet ṭul tlat chu, chang 6-na le chang 8-na kha, kha kha lai kar taka um a ni leiin, a thil hung hril tum chu chieng deuin an lang rawng a nih ti kha ei zuk hriet hmasa ka nuom a. Chun chang 7-na chun, mi fel aia thi mi'n an nuom naw awm hle si a. Mi ṭha ai ruok chun mi tuin amani bek chun thi a lo ngam khit rawi maw, ti a hung nia. Hi hi taka a min let pek dan hi. Tirko Paula chun chang 6-na khan ei hril ta ang khan, Isu Krista mi hmangai zin, mi suol ei ni le hrat naw ei ni laia a mi hung thi a ropui zie kha, kha kha a zuk compare tumna chang 7-na hi a zuk hril ta a nia. Hi hi chang 7-na hril hi mi ṭha le mi fel ti pahni quality hmu thei a. Chu chu lei chun negative aspect, negative quality pakhat khawm a um naw ti kha hi lai ei hriet ka nuom a. A ṭhen chun mi fel pakhat a ti si chun hi laia a tlar hnina mi, mi suol an el naw ding a nih. Chu tiin dam in ngaidan an hung nei a. Chu lei chun translation hi an dik naw ning a ti dam. A ti khawm ei lo um pal khawm ning a ti. A ni naw a, chuong zawng chun mi fel a hmang hmasa tlar khatna, chang 7 tlar khatna mi fel a hmang kha dikaios, righteous ti a nia. Chu chun a tlar hnina mi kha agathos, mi fel, mi ṭha, mi ṭha ti kha a nia. Chu chu a root word a inthok chun hang differentiate, danglamna hang zawng phet phet a ṭhen chun an tum bawk a. Nisienlakhawm chuong lawm lawm chu Tirko Paula in a hung hril khawm ring a um naw a. Hi taka a hung hril tum tak a hril hmasa hi a kara hin semicolon in ṭhe pekin ei um a. Chu lei chun chang 7-na tlar khatna chun mi fel chu, iengtin am a ziek a, mi fel aia thi mi'n a nuom awm naw vei le, a nuom awm naw vei le, ti a hung nia. Chu chu umzie chu mi fel aiin mi pakhat, singular vawng a ni hmang hi lai changa hin, mi pakhat mi fel a lo um a. Chu chu mi pakhat mi fel chu a lo thi ta ding ni sienla, mi pakhat chun a thi aiin a va thi pek ding kha thil harsa tak a ni ding a ni vei le, ti kha a zuk ziek phawt a ni tlar khatna chun. An tak naw zie chu. Mi fel thi ding lo um ta kha, mi pakhatin a hringna va sansuok a, a aiin ama kha va thi lem dingin a hringna a va pek hi thil harsa tak ning a ti Tirko Paula chun tlar khatna mi ti pek a nih. Ana chu an ngaituo dawk thut ka ring a, hi lai takin. Zuk inngaituo dawk thut a ta, hi hi thil harsa a ni naw i. Chu lei chun hieng hin ziek lem lang fuk lem el thei a nih tiin, perhaps ti a hmang a, hi lai a sap ṭawng khawm, a Greek ṭawng khawm. Chu lai zinga chun a hung ti a. Chu lai zinga chun, a naw le hieng hin a ni thei el dim. Mi ṭha ta ding chun mi pakhat chun, mi ṭha mi pakhat ta ding chun mi pakhat chun a ṭangkai em leiin a hringna ai kha, ama thi ding ai kha a va aw ngam thei a nih, ti khan a hung ziek ta lem a. Ana chu ieng lei am a na Tirko Paula'n khanga pahnina hung ziek tum, hung hrilfie tum ei ti chun, khang hun lai kha ei hriet a ngai a. Khang hun lai kha Second Temple period hun lai, Tirko Paul hai hun lai kha, Maccabeus hun lai, Rome, Greek-in an hung lal zo chau, Rome haiin an sawp zo chau. Khang le hi taka Josephus hai ruoia midang tam tak el, a bikin Greek tieng pang hang hril bik ei ti, Greek tieng panga ro an rel lai Antiochus a ruoiin khang khan an inthat pop pop, martyr ngam pop pop, an ring an tan ngam pop pop hai thil tam tak a um a nih ti kha Tirko Paula'n a hriet dawk thut khawm ring a um a. Chu lei chun mi fel ta ding chun, Juda hai kha thi an ring naw reng reng a nih, awlsam deuin an ring khawm kha an daw tawp tawp a nih. An dan, a naw le an Mosie dan loin hi vawksa fa dinga an ti hai khawm khan, vawksa ka fak nek chun thi ka ti ta, an ring hai khawm an at pop pop ngam a nih. Chu chu lei tak chun hang ngaituo thut a ta, a naw i, mi fel pakhat ta dingin midang ta ding khawm kha a thi hi lo ngam ding ni, hieng zawngin zuk hril lem lang a fuk lem a ti. Thi kha an tak hle ni loin, an tak hle ti ni loin, mi fel ta dingin mi pakhat chun, tlar hnina khan, mi ṭha ta dingin mi pakhat chun thi khawm a lo ngam rawi el thei a, a hung ti a. Ana chu a hrilfie tumna lama khan a hung sukbuoi deu deuin an lem lem niin ka zuk hriet a. Ana chu chang 8-na ei hang fe ruok chun buoina ding reng reng a um ta naw a. Chang 8-na chun, nisienlakhawm Pathien chun a mi hmangaina chu inpak tlakin an langtir a. Inlak tlakin an lang, mi suol ei ni lai tak khan Krista chu ei aia thi dingin a hung pek. Chu chu tak el chu a ropuina em em a hung ni, Tirko Paula'n a compare tumna tak chu. Mi ṭha ta ding ve, mi ṭha ta ding le mi fel ta dingin, society-a mi'n an mamaw ngawi ngawi ta dingin, chuonghai chu thi dingin an ngirhmun a lo um ta ei sien la, hi laia mihaiin an hringna an va bawt pek ngam hi thil intak tak a ni ding si a. Ana chu maw hang en ta um hi, harsa, mi suol le mi ṭha lo, Pathien hnai lo, Pathien hmelma, hienga ei ni zing lai hin Pathienin a naupa Isu Krista ei aia thi dingin a mung tir hi, a mung um pek pek hi, hieng lawm lawma hmangaina vawrtawp hi um thei ding am a nih ti comparison a zuk siem tumna a nih a, kha lai tak khan. Hi laia chang 8-na, mi suol a ti, hamartia a nih a, a ṭawng bula chun. Chu chu hamartia hi suol, suol tirko Paula'n suol a hrietfie dan tak, poimaw tak a hung nih a. Suol hamartia ei ti reng reng chun missing the mark, a tum ṭhel a nih a. Chu chu lei chun Pathien thu, Pathien le inlaichinna dinga mihriemin, Pathienin a mi siem, Pathien le inpawl tlang ding le Pathien thu awia ngai dinga mi inkhathai po po kha ei tum ei ṭhel vawng ta lei khan kha kha suolna ngirhmuna ei hung ngir ta a nih a. Chu chu taka inthoka ei suol, chu suol, chu suola an um lai zinga Isu Krista naupa thi dinga hung tir kha, kha Pathien mi hmangaina ropui taluo kha tirko Paula chun a hung khek suokpui a nih. Hi lai chang 7, chang 6, chang 7, chang 8-na hin. Chun chang 9-na ei hang fe chun, chuongchun a thisena thiem inchangtira ei um ta hin chu ama lei bawkin Pathien lunginsenna inthokin sandamin um ngei ei tih. Thina a inthokin thisen suok ngeiin thiem inchangtirin ei um. A ropui cher cher ve. Chu suol ngirhmuna inthok chun thisen suok ngeiin thiem inchangtirin ei hang um ta. Chu chu thisen suok ngei chun nakie le rorelna la hung um ngei ding pha, la hung um ngei ding hi lai hin sanhim ti hi sozo, sanhim, sandam le sanhim, sansuok tia inlet thei vawng a nih a. Chu chu lei chun sozo future-a hmang a, chu chu future-a hmang lei chun Judgment Day la hung um ding kha kha a kawk a. Chu chu Judgment Day la hung tlung ding ngei future-a mi chu ralkanga la hung um pa laka chun hi thisen ngei hin a mi sansuok ngei ngei ding a nih ti kha tirko Paula'n nghet takin Romhai lai chun a hril pek a. Eini khawm vawisunin a mi hril pek zing a nih. Isu Krista thisen chun thiem a mi inchangtir ta. Chu thisen vek chun rorelna la hung tlung dinga khawm a mi sansuok ngei ngei ding a nih ti hi ei ring tlat le ei pawm tlat a ṭul hle a nih. Iem a ta, hmelma ei ni lai hmana a naupa thina leia Pathien le lo inrem ta ei ni chun, inrema ei um ta hnung hin a hringna leiin sandamin um ngei ei tih. Isu Krista Pathien naupa thina lei chun Pathien hmelma ei nina chu sukboin a mi sukrem ta. Chu chu a mi sukremna tak el chu. Chu chu thina lei chun a mi sukrem a. A umzie hi lai takin thil pahni, idea pahni a fe a. Idea pakhatna chun chang 10-na hin, idea pakhatna chun Isu Krista hung thina lei khan Pathien hmelma ei hung nina kha, Pathien le mihriem hmelma ei hung nina kha, hmelma ni ta loin a mi siem a nih. Chu chu a thina, a function, a consequences, a result a nih. Isu Krista mi hung thi chun, Pathien le mihriem hmel kha hmelma loin a mi siem ta. Chu chu thinain a ra a hung ni chun, Isu Krista a damna lem chun, a ra chu ieng ang lawmin am ropui a ta ti kha, a ropuina tieng panga tirko Paula argument a nih ti kha ei zuk man ka beisei khawp el. Chuong chau khawm chu a ni naw a, inremna tuta min hmutirtu ei Lalpa Isu Krista lei chun Pathiena ei lawm bawk a nih. Hi lai tak ei lawm bawk a nih. A tawpna taka pathumna hi nakie khan ei lo hril ta. Uong pathum a hril kha hi taka chang 11-na hin ei uongna dinga mi hril nawk a. Chu chu Pathienin a mi thaw pek a hin ei uong, ei uong hle, we are proud. Ei uong hle, ei uong a nih, ei lawm bawk a nih ti kha a mi zuk hril pek nawk a nih. Inremna chuong chau khawm chu a ni naw a, inremna tuta min hmutirtu ei Lalpa Isu Krista lei chun Pathiena ei lawm bawk a nih, ei uong bawk a nih. Chuleiin chun vawisuna ei inchuk po chu chu zuk ni sien la, ei hang hril tum tak chu iem a na vawisun hin. Felna, dan ṭhang loa felna, Pathien felna ringna leia ei va hmu, mihriem reng reng ṭhang lo pa, tirko Paulan uong pathum a hril a, chuonghai reng reng chu mihriemhai ṭhang naw reng reng a nih. Hieng tieng panga uong ding, i Pathien tieng uong ding, rinum ding, hi taka a kha khawkhai kha ei uongpui dinghai a mi hril a. Chu chun Pathien hmangaina nasa takin ei hmu, chieng deuin ei hmu. Thi dinga rorel pek ni ei ni ta, thi dinga harsatna chaua um ta hnung khanghai kha, kha taka inthok taka sandam dingin Isu Krista naupa hung thina, a hung inthitirna kha, kha khang ngirhmun changtuhai nia vawisun hin. Mi mei mei ni naw Isu Krista ringtuhai. Chun Isu Krista hung, Pathienin Isu Krista thil a hung thaw hi, thil thaw mei mei a ni naw ti hi chieng deuin ei zuk hriet nawn nawk nuom a um a. Ngaithlatuhai po po khawm beiseina sukbo naw ngei ta, vawisun ei zuk hawn ka nuom em em pakhat chu, rinumna hi Isu Krista ringtuhai ei ni chun ei tuok mawl ding a nih. Nisienlakhawm hi rinumna hi a tawpna a ni naw a. Hi rinumna hi, hi rinumna in tuorselna hung siem lem ding a nih ti kha nasa takin ei lungrilin um tlat sien la. Isu Krista a mi hmangaina chun Judgment Day rorelna la hung um dinga khawm mi sansuok a ta. Nasa takin i Pathien le a mi sukrem ta si si a hin, inhawi takin ama ring ei ring ngam ding a nih ti hi ei zuk infui thar ni raw se. Pathienin ei chan seng a mal mi sawm pek raw se.